Bismillahir Rahmanir Rahim. Añárar Tafsirul Qur'ani wa Kitabim Mubin e mojmar tamam aizza, ahibba, asdeqa ar izzotdar de ehtaramor sáñte tákiyóre Qur'ane Karimor muhabbot dilor mazé rakíyóre e mojmar mazé camil asé de báiyain ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijja añár 10 nombor doros, Suratut Takwir ottún cúru. Allah pakor modot loiyóre, onorar nek dua loiyóre, intún kessú torjuma tahakik tafsir gorim buli acá gorir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. Sura ibár nam Suratut Takwir. Ibáre Takwir buli hoiyóre nam diya giyé dé. Cúnke sura ibár foóila ayator mazé kuwwirat lofz aiccé. Arobi gramar leháze kuwwirat ibá takwir masdorottún. Ibár masdor takwir. Étolla buliyóre ei munasobotor leháze ibár nam sura Takwir, Takwir diya giyé. E sura ibáró buniyadi mozmun kiyamot. Sura ibár agor surar buniyadi mozmunó kiyamot accíl dé, lekin dhong forok óibo. Usulub forok. Kiyamot kayem ónor baade diyan morhala aibó. Ekkán óiye duniyare hótom gorí diya zaibó, ar kayenator nezamore borbad gorí diya zaibó. Kayenator nezam derham borham ói zaibógoi. Nombor 2, insánore dubara zinda gorá zaibó, ar hésab kitabor morhala tai óibo. E dunu morhalar e sura ibár mazé zikir aiccé. Akeror mazé Kurane Mojidor hókkaniyotor uore rucni dhála giyé. Ibá eén uggúa kalam, e kalam ibáre uggúa muazzaz fíristaye ainní. Ar zibár uore e kalam ibá nazel gorá giyé, yáni Rosul sallallahu alaihi wasallam, ibáyó behód mu'tabar adde mu'tamad shaksiyot. Noó ibá fol, noó ibá dewana, zendilla niki muanidin adde mukhalifin ókkole tuhumot laga. Ítara tuhumot lagaiyé dé ibá folen buli hoiyóre. Ar no ibá, yáni Rosul sallallahu alaihi wasallam Allar kalamoré hoónor mazé bokílai goríyoré ham lo. Mani bokíl no goré. No, e kalam ibár mazé, mani Kuranor mazé cóitanor honó dokól nái. Ehón onora kéyal goró, foóila cúrur ayat, "إذا الشمس كورت". E cúrur ayat ibá tulotiyóre 13 nombor ayat foijjontor tamam jumla iza loiyóre cúru óiye. Cúruttún iza aiccé. Étolla bóli éçe ziín afaal asé, mazi, iín beggúnor mazé mazi síga aiccé. Afaale mazi, iín beggúnor torjuma mustokbelor óibo. Cúruttu iza aiccé dé tolla. Mazi cúruttu zodi iza aiyé dé óile, toi iínor torjuma mustokbel gorá za. Ar izar zoriya e tamam jumla iín corot. Zobke 14 nombor ayator mazé, "علمت نفس ما أحضرت". E 14 nombor ayat ibá jowabe corot. Étolla bóli alimot mazi síga óileyo torjuma mustokbelor gorá zaibo. Ehón aiyó onora tuli mumikká. Tóile sura ibár mazé kiyamotor dinor ahwaloré boyan gorá giyé. Kessú ahwal nofkáye ular woktót foóila fú dibo dé cínggar mazé, e woktór mazé óibo. Ar kessú nofkáye sániyar woktór mazé óibo. Tóile foóila fúr woktór mazé sóuwan hálotor boyan formaiyé. Ek nombor, "إذا الشمس كورت", zettór mazé beloré berái diya zaibo, yáni foór sára gorí diya zaibo, belottún foóróre hótom gorí diya zaibo, nur no táibo ar. Eçé berái diya zaibo hoódde, kuwwirotor logoi maána óiye dé. Berái don, zendilla niki كور العمامة على رأسه. Eçé matár mazé pakoriré berái diyé. Tóile matár mazé pakoriré berái donor zoriya matá gúri zagói. Kéyal goró onora, كور العمامة على رأسه. Pakoriré berái diyé nizor matár uore. Ar baz hádarate motolob yián hoiyé, belor foóróre berái diya zaibo. Yáni nur sára gorí diya zaibo. E motolob yián Hozorot Ibnu Abbas, Hasan ar Katada ar Mujahidottún morwi. Hádis córif ot mazé aiccé, hádis Abu Huraira rodiyallahu taala anhu rowayot, "الشمس والقمر مكوران يوم القيامة". Suroc, bel ar can kiyamotor din íinoré berái diya zaibo. Yárfore dusára nombor, وإذا النجوم انكدرت. Ar zettót mazé tara ókkol zóriyóre foribóu. Inkadarat, Toboriye íbar diyan maána nokol formaiyé. Tanasarat, yaáni muntocir ói fori zaibógoi. Dusára óiye dé tagayyarat, yaáni mutagayyir ói zaibógoi. Toi motolob hondilla óibo? Tara muntocir óiyore fori zaibógoi. Ar íinor foór adde ar sófai hótom ói zaibógoi. Toi iín nur sára ói zaibógoi. Endilla óibo. 3 nombor, وإذا الجبال سيرت. Ar zettót mazé faár dóre solai diya zaibóu. Faár nizor zagattú hóthi zaibógoi, íinoré hóthai diya zaibóu. Zendilla Sura Nomol adde Sura Toha, Sura Muzammilor mazé yó zikir óiye, faár retor dóilla ói zaibógoi, ret balur dóilla. Ar nizor nizor zagattún hóthi zaibógoi, soli zaibógoi, zendilla niki miyúla sole, ikká ikká, e miyúla sole báñgori soli zaibógoi. Oinno zagat aiccé rui fúñtar dóilla uri uri zaibógoi. وهي تمر مر السحاب. Óde miyúlar dóilla solibóu. Iín endilla gorí soli, endilla gorí hóthi zaibógoi dé, soli zaibógoi dé, óde miyúlar dóilla. Endilla ya zominor mazé faárore gañri diyé diya, zomine faárore endilla gorí dóri raikké dé, e yían no tákibo ar. Mane ze, toi íntun miyúlar dóilla, miyúla soler dé endilla gorí goríyore, faáror gua faár hóthi zaibógoi. Beggún ret balur dóilla ói zaibógoi. 4 nombor, وإذا العشار عطلت. Ar zettót mazé hamolwala uñth ókkol bekar gorí diya zaibóu, mani íinoré eri diya zaibóu. Éçe lofzó al-isharu asé dé íba ushara jama. Ze uñthni 10 maicca hamol ó, íbaré ushra buli hoó. 10 mac hamolwala uñthniré ushra buli hoó. Ar bekar ói zaibóu goi hoódde yíanor motolob óiye dé, e índila 10 maicca hamolwala uñth, ei íinoré tuoiya no tákibou, soroiya no tákibou, íinor uore sóar óiya no tákibou. Arobor maincóttu hamolwala uñth ókkol íin ítara, íinoré ítara nizolla bóliyoré bicí boro sórmaya buzé. Íin ítarar mane ki adoror bútottun eriya. Íinor uzu ítarattú laloc bicí, héyal bicí. Ar Kuranor awwalin mukhatibin óilde Arob ola. Étolla bóliyoré uñthni ókkol hamolwala, 10 maicca hamolwala uñthni ókkol bekar ói zaibóu goi hoi tozkara formaiyé dé. Ziínoré beggúne dekíle fíri no za. Ziín beggúnolla adoijja Arobor mazé. Eén thaim óibo dé hálot íba. Éçe nizor hamolwala ador, adoijja uñth laloc lage dé. Índila uñthor uzu de fíri no saibóu. Honíkkiye íinor uzu firi no saibó. Índila zar dhor loite dhoraiyóre beggún nizor fikiri nize fori zaibó goi. Índila oinno zagar mazé aiccé, yahá tok ke eçe bag sol, óto de aibó muúntu zaiyóre, ekku fúañre ai joma óibo de eçe ezzone ar ezzonore eçe ya dekíle hámla gore de índin fora zaibi, índila ói zaibo goi. Índila hálot óibo eçe. E Arob wala ze cizore nizor morgub torin ciz buzé, ítarar uore en ekkán din aiyóiya, hóde ze din ítara, ítarar adoror hamol wala uñth ókkolor uddá honíkka zorra borabor honíkka towajju no dibó, íkka no uddá saibó. 5 nombor, وإذا الوحوش حشرت. Ar zettót mazé waháci zanuar ókkolore joma gorí diya zaibó. Waháci zanuar ziín murát táke, murá fera táke, íin eriya joma gorí diya zaibó. E yiánor mufassirin ókkole hoyek maána leikké, baás hozorate íntun maána loiyé dé waháci zanuar ókkolor moot aái zaibó goi, baás ki formaiyé dé, íntun kiyamotor din mahcúr onnán murad. Zendilla sura Nabar ahéri ayator tofsiror mazé guzori giyé goi. Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé dé, kiyamotor din hámaka tuáñra hókore, hók ókkolore adai goríba. Yahá tok ke síng sára uggúa sóolore síngwala sóole maijjé dé, íbattú uddúa bodola loi dibou, loi diya zaibou. Énor mazé mesálor toror uore sóolor zikir aiccé. Te énnontún ódode foitto januar gólaiya. Te íin ekká góror mazé fale, íin muúntu táke, íin hoilé ekká toratori beggúne buzí fare, éte fari bainné duwa. Sáhebe Ruhul Maani Musnad Ahmodottún e babote uggúa hádis ainné dé, ére حتى الذرة من الذرة, én hoiyóre alfaz nokol goijjé wa. Yáni fiáñra uddúa, fiáñra uggúaye ar uggúare éindila goijjé dé óile, íbare uddúa bodola loi dibou, loi diya zaibou. Agor حشرت-or maána yián lowa za dé óile, éttar mazé Kuranottú boiyit noóne, lekin íbar taalluk nafkáye sániya loi ói zaibou goiya. Ére tortibor mazé agottú nafkáye ular cizor boyan gorá giyé, bolke endila hoó giyé dé mojmui háisiyote nafhatainor mutaallik ahwal boyan gorí diya giyé. Én hoilé ar honó eshkal baki no táibo. 6 nombor, وإذا البحار سجرت. Ar zettót mazé doriya ókkolóre bórka zaibou, tez gorá zaibou, gorom gorá zaibou bicí gorí. Tóile eçé lofzó sujjirat tasjirottún mahús. Ibá lofzó oin zala, oinoré tez gorá, bórkai diya, íinolla búliyoré hoó za. Sáhebe Ruhul Maani íbar motolob boyan goríyoré leikké dé, yaáni doriyaré gorom gorí diya zaibou, ze gorom gorí zonor zoriya e doriyar faní fúai zaibou goi. Ar íinor zaga zahér ói zaibou goi, yáde dahá no za fanílla, íin beggún zahér ói zaibou goi, fúai zaibou goi. Yárfore nafháye sániyar woktot, yaáni dusára fú dibou de e woktor mazé sówan hálotor boyan formaiye Allah e woktor. Ek nombor, وإذا النفوس زوجت. Ar zettót mazé ek ek kisimor manúic ókkolóre ekkattha gorá zaibou, kafer alida ar musolman alida óibou, ar hár forik jamat jamat óibou. Zendilla sura Ibrahimor mazé Allah formaiye, وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد. Allah formadde, toi tuñí, ar tuñí édin mujrim ókkolóre beri ókkolor mazé ek sáñte milaiya siyolor mazé baindá dekíba. Eçé nufusun asé diya, nufusun ibá nofsunor joma. Nofsunor maána óiye dé niyác, sañs. Zindigir darmodar niyacor uore. Niyác tákile manúic ibá asé, noóile nái, mori kemba raiyé. Étolla buli ibá janolla, janolla buliyóre aiyé. Ar januwalalla buliyóre aiyé. Tóile foóila maána etebare jan ókkolóre ítarar jisimor sáñte juçai diya zaibou. Foóila maána. Kiyólla nofsun mani jan loiyé dé tolla. Zodiyóre nofsun mani januwala lodde óile, yáni manúicolla aiyé, manúic en lodde óile íntun, éttor mazé motolob óibo dé, ar zettót mazé ek ek kisimor maincóre ekkattha gorá zaibou, endilla óibo. Baás mufassirine kerame foóila maána bicí munasob en hoiyé. Ennor mazé kiyólla nofsun ibá muannos, agor zodi manúic murad óde óile, cokso murad óde óile, toi ibá muzokkarolla estemal ór. Yar fore ennuntu zuwwijat aiccé dé uwá, hóde ibá muannosor siga aiccé, ótolla en ekkán hoiyé yá. E dur sammikká no laileyó. Baás mufassirine kerame e endilla ekkán hoiyé. Toi hás goríyore nufusun ibá nofsunor jama, nofsun mani jan. Ibá muannos. Tóile in muannos samai. Toi inor mazé beggún golaiya eçé. Nofs ze tarár bútore asé beggún golaiya, morotfuain maiyafuain beggún golaiya eçé, bana morotfuain buli no. Morotfuain ó maiyafuain ó beggún golaiya wa. Étolla buliyóre zuwwijat aiccé dé, yíanolla ocubida no óibo. Yían hámakai muannos aiccé, en hoó no foribó. Yar fore dusára nombor mazé, وإذا الموءودة سئلت. Ar zettót mazé zinda dofon goijjé dé maiyafuaindór babotor mazé fusár gorá zaibou. Al mauudatu hoó de maiyafuain ziínoré zinda dofon gorá giyé. Aiyame jahiliyotor mazé baás Arob córomottún basibálla bóliyoré maiyafuaindóre zinda dofon gorí dito. Hoó de ducmonor hát añár zerfuar, añár maiyafuar gaat no bazé fán gorí. Honikka otóba honikka oinno maincór fua ká abbar añár zamai bointo óngoi. Íte ar ekzonor zamai, íte ar ekzonor zerfuaní zindigi gorédde, yían uddá fora félai diya, ennun tiyennot fora félai diya. Hondilla ze halotot fori gilgoi. Yá yó ekka ekka alamot dahá zar ódde, endilla aiyér, Allah hefazot gorouk. 3 nombor, بأي ذنب قتلت. E maiyafua zihínoré kotól gorá giyé uwa, E íbare hon gunar mazé kotol gora giyé dé? Zomanaye jahiliyotor mazé Arobor manúic entezaror mazé táito bóle. Óde ki fua ósso, yar dóilla de uçé sai né, uçé zaiyóre, ende toratori agottú sai diba na faittó wa. Zodi morot fua óile, to íbare zinda rakito, maiyafua óile íbare ar buzito. Mani yián ekkán córminda ónor zoriya endilla buzito duwa. Ótolla bóliyore córomot íbare moron bála en bóli, mari felon bála en hoiyóre, zinda dofon gorí dito fuaindóre, maiyafuain óile. Agor honíkkar góror mazé maiyafua óde óile, to íbar yián, maiyafua óiye de yiánore aib buzí luwai luwai, ekké ekké rakito. Zendilla Suratun Nahalor mazé formaiye Allah, يتوارى من القوم من سوء ما بشر به. Zinda maiyafuain, maiyafuaindóre zinda, e maiyafuaindóre dofon gorí diya zaito. E manúic ín Allah taalar khaliqiyat, Allah banaiyé de yíanot, Allah íbare diyé de, bokcíc goijjé de yíanor mazé naraz accíl. Maiyafuain óile naraz óito. Allaye diyé, Allaye banaiyé, din yíanor mazé naraz accíl diya. Ekkán óilde Allar bana, ar ekkán óilde Allar diya. Din yíanor mazé naraz accíl diya. Beguná e fuain ínoré zinda endilla gorí dofon gorí felaito diya. Tóile ayat ínor mazé yíanoré boyan formai diya. Ayat ibár mazé. Ibá ar íbar uoror ayator mazé. Toi ítarattú sual gora zaibo de. Sual yián gora zaibo ya. E lorki, e maiyafuain, e maiyafuain ínoré, gura gura maiyafuain ínoré hon gunar mazé zinda dofon gora giyé de, en hoi sual gora zaibo. Sual ibá dui dhoilla óibo. Uggúa sual óibo de, e ze dofon goijjé maa baforé sual goríbo. Mani maa baforé sual goríbo de, ibá hon guná goijjé de, ze gunar zoriya tui ibáre zinda dofon gorí diyós. Otóba íbattú sual goríbo. Take íbattú de maa baf asamir fallat foribó, asamir fokke maa baf ói zaibó goi, asamir ikká, kiyólla maa bafe goijjé de hosúr yían, teén goilé maiyafualla bisar doiya no táibo. Étolla Allaye sual goríbo de. Allaye sual goríbo de, hon gunar sobobe, e maiyafua ibáre hon gunar sobobe zinda dofon gora giyé de en hoi. 4 nombor. وإذا الصحف نشرت. Ar zettót mazé sóhifa ókkol foila diya zaibo. Eçé sóhifa hoó de ziín bonda ókkolor, ziínor mazé bonda ókkolor amal ókkol leká giyé. Ei iínoré sóhifa buli hoó. Iínoré sámne ana zaibo. Bála maincór amalnama den hátor mazé óibo, bura maincór amalnama bam hátor mazé óibo. Sura Boni Israilor mazé Allah formaiye, ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. Ar añí íballa buli amalnama neelai diyum. Kúilla nizor sámne mojud faibo. Kúlasa ki hoiyé de? Allah taala amalnama neelai dibo, kúilla neelai dibo. Nizor sámne íba lot faibo amalnama. Sura Kahf mazé Allah formaiye, ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Ar amalnama rakí diya zaibo, toi mujrim ókkolore dekíba de. Éçe ze kessú óibo amalnamar mazé, éçe asé de ín dekíyore ítara doraibó. Hoibó de, hái añárar bodbokti, kombokti, e namaye amal ajor, e namaye amalor ajib halot. Honó cóñço boro honókkanore eri no za. Ziyán no leké, en hoi. Ze kessú ítara goijjé, ín beggún éçe ítara mojud faibó. Ar tuáñr Rob honíkkar uore zulum no gore, zorra borabor. Yar fore 5 nombor, وإذا السماء كشطت. Ar zettót mazé asmanoré kúli diya zaibó. Iín beggún corot. Eçé aijjó jowabe corot no aiyé. Zettót ibá nofkáye saniyar woktot, woktor hálot. Zettót mazé asmanoré kúli diya zaibó. Kacata cai, honó cizoré, honó cizottún ciz uánoré tulí loi felon, ziyáne yíanoré gúri raikké. Te gúri raikké de yíanoré tulí felailé kúla ói zaibói. Yíayo zettót asmanoré kúli diya zaibó. Tóile asmanor uottú giya duniyar uore asmanor porda yá ehón. Porda asé. Ziyán samrar dóilla, samor dóilla goríyoré saçáiya. Óde yíanoré tani loi felailé, yíanoré loi felailé mottor gúijja no tákibo, ar yían kúilla ói zaibói. Yárfore beggún samne ói zaibói. 6 nombor. وإذا الجحيم سعرت. Ar zettót mazé jahannam borka zaibó, tez gorá zaibó, bicí gorom gorá zaibó. Yáni dudukor ze oin, íinoré mozid zola zaibó. Taáke aró bicí gorom ói zagói fán. Tóile iín moidane mahácoror mazé óibo diya. E índila goríyoré rakíbo Allah. Deké fán hálot. Tóile yá nofkáye ula foóilar fúr woktor mazé sówan hálotor boyan formaiye Allah. Yárfore dusára fúr woktor sówan hálotore boyan formaiye. Tóile beggúne 12wan. 13 nomboror mazé, وإذا الجنة أزلفت. Ar zettót mazé jonnotoré korib gorí diya zaibó, dáhe gorí diya zaibó. Yáni muttaki ókkololla bóli dáhe gorí diya zaibó de jonnotoré. Zendilla niki gumra ókkololla rasta ói solodde naformani gorí, sorkoci gorí, ítaralla dudukoré jahannamoré zahár gorí diya zaibó. Zendilla niki Sura Shuara mazé aiccé, وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين. Ar muttoki ókkolólla jonnotoré dáhi gorí diya zaibou, ar gumra ókkolólla, Allar naforman ókkolólla duzukoré sámne zahér gorí diya zaibou. E thaimor mazé ítara afsús goríbou bála gorí. Ene ze 14 nombor ayat, علمت نفس ما أحضرت. Foittek zone ó amal ókkolóre zani loibou, ziín íba fúañra ainné, ziín íba loiyóre aiccé, íinoré beggúne zani loibou, zani loi faribóu, dekíbou. Zani loibou, mazi óileyo muzarer mustokbolor mana. Kiyólla, íba uottú zedún jumla afaale mazi uottú aiccé, íin cúruttú iza aiccé de tolla, íinor afaale mazire mustokbolor mana gorá zar. Mustokbolor mana gorá giyé beggúnor mazé. Toi ibá óilde jowabe corot. Ótolla bóli ennor mazé yó mazi óile muzarer mana, mustokbolor mana gorá zar. Foitto manúic ó amal ókkolóre zani loibou, ziín íbaye házer goijjé, ziín íba fúañre loi aiccé íin. Yáni zettór mazé uottú hoiyé dé baruwán hálat pec aibóu, toi foitto zone nize goijjé dé, nize hamaiyé dé amal ókkol asé dé, bura goillé bura, bála goillé bála, íinoré zani faribóu. Amalnama muúntu óibou, bálaye ar buraye ziín goijjé, íin éçe dekíbou, íin íba lot faibóu éçe. Íin éçe maccá bad de moulovi sáb mátái forá foré de, éçe forá noforibóu. Éçe beggúne dóilla ói zaibóu goi, beggúne dekíle fori faribóu. Tóile cúru 1 nombor ayatottún cúru gorí, 12 nombor foijjonto. Íin ammade nofkáye ular woktót sówan, nofkáye sániyar woktót mazé sówan cizor zikir goijjé. Toi íin beggún iza loiyóre cúru óiye etebare, íin corot beggún jumla íin. Tóile íbar jowabe corot óiye de, علمت نفس ما أحضرت. Eçé nofsunor mazé, nofsunor tonkir umumolla bóliyoré yá. Am, foitto nofsó. Ibá nokira. Nokira de yían kiyólla, hoóde umumolla, am, beggúnolla bóliyoré. Eçé dóijja hás sóni kiyólla bana itarálla, itarálla, itarálla de itarálla noó, índila noó yá. Umumolla, beggúnolla, foitto nofsó. Hár nofsó ze kessú loiyóre aiccé, íinoré zani loibóu. Dekíle fori faribóu, ót gorí faribóu. Añáre Allaye ki goittó di beçáil, aññí goijjílam ki, yade ó babba, sur gorí goijjí de, íin de aigiyói. Ó ratiya hodún goijjílam de ó, íin de aigiyói, bekkán de géri no zaiya. Engoi eçé íin beggún dekíba. Añára eçé goijjí de ítarattú fora zaibo eçé hodún. Siyon siyon rasta bái zaiyóre hodún goijjé de ó, íin fora zaibo. Lekin eçé amalnama zettó muúntu dekíbo, íin beggún ót gorí faribóu, ó mare. Eçé de bekkán ikkiní sára yián uddá ken eri no zaiya, en hoibó. Te índila hálot óibo. Yar fore zaiyóre, yá 14 nombor ayat, 15 nombor ayat ottú loi di, incállah, 11 nombor dorosot mazé cúru goríyum. Allah pakor modot loi onora nek dua loiyóre. Aziya eddurór mazé céc. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.